His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni, abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero mmawa pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero mpingo ukuchita chaka cha Ireneyo Woyera, amene anali episkopi komanso anafa ngati mmaritiri. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Amos, mutu wa 3, ndime ya 1 kulekera 8, kudzayambiranso mutu wa 4, ndime ya 11 kulekera 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Luclesia Kuchande, kuchokera ku mphakati wa St Bakita ku St Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo ndi Salimo namba 5, ndipo uthenga wabwino ndi monga analembera Mateyo, mutu wa 8, ndime ya 23 kulekera 27. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Julius Dokowe SPS, kuchokera ku St Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a m'buku la mprofeti Amosi, mutu 3, ndime ya 1 kulekeza 8, kudzapitirira ndi mutu wa 4, ndime ya 11 mpaka na 12. Imvani mawu amene Chauta adalankhula, mawu okudzudzulani inu Aisraeli, ndiye kuti banja lonse limene iye adalitulutsa ku dziko la Igupto. Adanena kuti, "Ine ndidasankha ndi kusamala inu nokha pakati pa mitundu yonse ya pa dziko lapansi. Tsono ndidzakulangani koposa chifukwa cha machimo anu onse. Kodi anthu awiri nkuyenda pamodzi osapangana? Kodi mkango umabangula m'nkhalango usanagwire nyama? Kodi msona wa mkango umakhuluma m'phanga mwake usanagwire kanthu? Kodi mbalame nkukatera pa msampha pansi popanda nyambo yake? Nanga msamphawo kodi nkufwamphuka pansipo usanakole kanthu? Kodi lipenga la nkhondo nkulira mu mzinda anthu osachita mantha? Nanga tsoka likagwera mzinda, kodi si Chauta amene amachita zimenezo? Zoonadi, Ambuye Chauta sachita kanthu osadziwitsa atumiki awo aneneri zimene akukonzekera. Mkango ukabangula, kodi sachita mantha ndani? Ambuye Chauta akalankhula, kodi ndani sadzalalika? Ndinawononga ena mwa inu monga momwe ndidawonongera Sodomu ndi Gomora. Otsatiranu munali ngati zikuni zofumula pa moto, komabe simunabwerere kwa Ine, akutero Chauta. Tsono inu Aisraeli, ndidzakukonzekani kuti mukumane ndi Mulungu wanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa mchombo, ndipo ophunzira ake adatsagana naye. Tsono padauka namondwe woopsa pa nyanjapo, kotero kuti mafunde ankalowa mchombomo. Koma Yesu anali mtulo. Pamenepo ophunzira ake aja adamudzutsa, adati, Ambuye, tipulumutseni, tikumiratu. Apo Yesu adawafunsa kuti, Bwanji mukuchita mantha, inu anthu achikhulupiriro chochepa? Atatero adayimirira nkudzudzula mphepoyo ndi nyanjayo. Kenako padagwa bata lalikulu ndithu. Ophunzira aja adazizwa nati, Kodi ameneyu ndi munthu wotani, kuti ngakhale mphepo ndi nyanja zomwe zizimumvera? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, kawirikawiri anthu awiri samayenda limodzi ngati asanagwirizane. Izinso nchimodzimodzi zimene tikuziona pakati pa ana a Israeli ndi Mulungu amene anapanga pangano. Kumbali yake Mulungu adakwaniritsa mfundo zonse zimene adagwirizana mu pangano lawo powatulutsa ana a Israeli kuchoka mu ukapolo mdziko lija la Egipto ndi kuwapatsa dziko lawolawo, dziko la malonjezo, dziko la Kanaani, ndipo kuti azidzilamulira iwo eni ake. Koma kumbali yawo ana a Israeli adalephera kusunga malamulo owathandiza kupititsa patsogolo ubale wawo ndi Mulungu. Izi ndi zimene tamva m'mawu oyamba amene achokera m'buku la mneneri Amosi. Mulungu akuwadzudzula ana a Israeli chifukwa cha kusakhulupirika kwawo, maka pochita zinthu zomuchititsa Mulungu manyazi. Mulungu adawasankha ana a Israeli kuti akhale chitsanzo chabwino kwa anthu a mitundu yonse ya pa dziko lapansi, koma iwowo adalephera. Pachifukwa cha kulephera kwawo, Mulungu kudzera mwa mneneri Amosi akuwachenjeza komanso kuwadzudzula ana a Israeli chifukwa cholephera kusunga chipangano. Ifenso akhristu, pakuvomera kukhala mkhristu, tili ndi udindo wosamalira moyo wathu wa chikhristu pochita zinthu komanso kumakhala monga momwe mkhristu amayenera kukhalira. Mphatso yayikulu yomwe ife akhristu tili nayo ndiyo mphatso ya chikhulupiriro mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Pa nthawi imene takumana ndi mavuto m'moyo mwathu, kodi timathawira kwa yani ndipo timachita chiyani kuti tithane ndi mavutowo? Izi ndi zomwe ophunzira aja adakumana nazo mchombo muja. Adalira kwambiri chifukwa cha mantha kuti chombo chinayamba kumira chifukwa cha mafunde. Monga momwe Ambuye Yesu anali mtulo pamene mafunde anayamba kukula, nthawi zina tikakumana ndi mavuto timaona ngati Mulungu akugona, timaona ngati Mulungu sakumva kulira kwathu, kapenanso kuti sakutha kuona masautso athu. Munyengo ngati zimenezi sitikuyenera kumataya mtima kapena kumataya nthawi zathu ndi kumangolira chifukwa cha masautso pofunafuna chipulumutso, pomwe eni akefe palibe chimene tikuchita. Ngati mukufuna kukwezedwa ku ntchito, mukuyenera kumalimbikira ntchitoyo komanso kumagwira ntchito mokhulupirika. Ngati mukufuna kupeza banja labwino, mukuyenekera kuti nanunso mukhale amakhalidwe abwino, chifukwa Mulungu sapereka zoyipa kwa ana ake. Ngati mukufuna kuti muchite bwino pa maphunziro anu, muyenera kumalimbikira sukulu, osati kumangokhalira kulira kuti aphunzitsi andibera mamalikisi. Onetsetsani kuti nanunso khalidwe lanu ndi labwino, kuti nanunso muthe kupeza zinthu zabwino. Mulungu sapatsa ana ake zoyipa, ndipo Ambuye Yesu akutilimbikitsa kuti sitikuyenera kuopa, chifukwa tili nazo zonse zotithandiza kulimbana ndi masautso onse amene tingakumane nawo m'moyo mwathu. Chikhulupiriro tili nacho, koma tikusowekera kumachigwiritsa ntchito chikhulupiriro chathu. Tikatero ngakhale mphepo ndi nyanja yomwe zidzatimvera. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you.